to be stopped. Something childish in your eyes. Let me take a piece of your smile, and I'm gonna push it in my dreams and squeeze it so tight. I know you can't see that, but heaven is crying for us, and the streets are bare and wet, like eyes full of tears. And the sadness at this moment is dancing all around my memories. To be so, now it's really time to go from you. Oh God, why it has to be so, now it's really time to go from you. The fresh white roses that could make things more emotional, and love song must be played to anyone, especially to souls like we are. Memories are strong only when the candles are burning, and when they became flat, our being is ended. And my last wish is that you ring the bells on my last way, ending funeral set. Would you be glad if you see me white? Would your eyes bright if my heart is quiet? Would your dreams come true if you see my lips blue? And all I wish to hear, if I could, is the ringing bells of your hand on my last way, ending funeral set.
bush of white roses could make things more emotional, and love song is to bring to anyone, especially to souls like we are. Tragedies are wrong way to get out of the morning, and when days became that, our being is ended, ended, ended. Oh! Would your eyes bright if my heart is quiet? Would your dreams come true if you see my lips blue? And all I wish to hear if I could is the ringing bells of your hands on my last day, ending funeral sad. Nove grupe. Ovo što malo šumi na početku. Dečki su rekli da nije neki snimak, ali evo, pustit ćemo ipak. O čemu se radi? Radi se o zagrebačkoj grupi Svijest.
Eto, Svijest dečki su došli prije jedno pola sata, možda malo tumač liči na Curovce, ali eto. Ipak, Svijest, novi band u dobrom zvuku, bilo bi interesantno vidjeti da li bi sa boljim snimkom i boljim produkcijom toliko ličili na Curovce, ali eto. Dakle, zagrebačka grupa Svijest koju smo pustili, ja mislim prije možda tjedan ili dva, sa onom nekakvom pričom da možda pomalo vuču na Curovce, međutim Svijest su napravili nove snimke i sad je to nešto prilično autorski i prilično dobro, pa je to u ostalom bio i dobar razlog da ih pozovemo da budu gosti. Dakle, Nikola je tu, ja mogu reći kapo di bande. Ili samo autor, ili demokracija u bendu, kako je to kod vas? Pa u biti demokracija. Demokracija. Dobro, ipak ti si onaj koji radi, koliko se meni čini, i muziku i tekst, tako? Da, moglo bi se reći s time da više muziku, recimo Ranko ima dosta udjela u tekstima i tako, neki tekste su njegovi. Da. Nikola, reci malo o svojoj grupi, o grupi Svijest, koliko postojite, jeste negdje svirali? Pa kao band postoji oko godinu dana, s tim da smo imali dužu pauzu. Inače, svirali i jesmo i nismo, ne znam, možda potpuvamo tu i tamo. Dakle, još uvijek ste ovako u jednom internom krugu ljudi. Da. Da, ja se nadam, ja sam već rekao, evo Bonano je tamo, on je pisao, ja sam se zeznao što sam njemu dao da piše sva ta imena, ja stvarno neću moći dešifrirati njegov rukopis, ali bude da on se potrudi. Još možete zvati na 427-101 zaposlite ga, jer on će još malo pa doći ovdje za ovaj mikrofon. Dakle, ovaj snimak koji se napravio, to je jedna stvar koju ćemo čuti u ostalom. To je otprilike nešto što bi se i u kojem bi se smjeru razvila Svijest, Rašin. Da. To je negdje tu. Pa mislim da nije nekakav hendikep i ne znam, ja sam rekao možda u onim demo snimcima koji ste snimali na 4-kanalnom onom Porta studiju. Dakle, nije hendikep što možda malo ličite na neke strane bendove, što možda malo ličite na onu muziku koja se inače sluša u Jabuci, jer snimak koliko sam čuo je stvarno već nešto novo, jedan dobar, kvalitativni pomak u svemu tome. Ranko, reci tvoj udio u radu grupe Svijest. Pa ja uglavnom pišem veći dio pjesama, tako. I oko salaža nekih gitare. Nikola kaže da se brineš i oko tekstova, tako? Pa da, ja pišem tekstove uglavnom sve. A Velibor, ti si gunja? Ja uglavnom lupu po bubnjevima, da, dečki rade ostali dio posla, pa eto, to je uglavnom. Jeste vi trojka ili nam neko fali? Ne, Davor nije ovdje. Davor nije, dobro, onda znači pozdrav Davoru i pozdrav vama dečki, pa poslušajmo Jacksona mi iscurio, bio bi red da poslušamo stvari. Kako se zove Nikola stvar? Stvar se zove Girl in the Mirror, što znači djevojka u ogledalu. Ok, dakle, zagrebačka grupa Svijest, hvala lijepo dečki.
jednog znakovitog poslijepodneva u zoološkoj bašči. U svakom slučaju, grupa Svijest, čiju smo premijeru imali prije jedno 2 tjedna, svira u klubu 88 u ponedjeljak. Pa ako vam je bediška, dođite. Još jedna odlična Mujina snimka. Je da u slučaju grupe Svijest ne treba dugo igrati igru asocijacija, ali u svakom slučaju ako vam bude prevelika gužva u Kulušiću ili ako volite i Fury Svijest, zašto ne doći u klubu 88 Svijest 9. prosinca 1991. Imaš ko reklamu? Super!
step through the light. And this cold and this eyes, burning right in the cross. Voice call me left, voice call me right. My Lord, sing me tonight, and I see the city of the silence and the sea of the fog. There is no way to reach, there is no way to hold. See the sea of the silence and the sea of the fog. There is no way to reach, there is no way to shining glass. You looked at me just like a sun. I felt the warm inside. I never felt so much of love. How could I feel before? When I lived down under walls in a world of losing souls, losing souls. You disappearing light. I called you every time again. Why do wait the night? I hope you understand I love you, my girl in broken glass. Oh, come on, take me away with you, and only look for us. Always nothing between you. I wander through the rain. I fly with you, I still
truly broken glass. But come on, take me away with you. How you look for us. And always when you leave me, you disappear in lights. I called you every time again. I called you all night. Tell me, why stars falls tonight? Is it only tonight? For always? I'm standing alone under 1,000 stars. And each of them seems so far. God, tell me what it means these dreams seem so I've seen some eyes before. I'm sending you home. Under thousands of stars. Is it after all? Is it after all? Is it after all? Is it after all? Tell me, why stars falls tonight? Is it only tonight or always?
Okay. The whole of my life for the one of the kisses that you're giving to stranger. And all I'm doing is moving around through the trees in the dark. Now I'm blind, I'm so blind that I can't find the way in so many walls of despair. And all I can hear now is the wind singing song of our saying goodbye forever. The whole of my life for the one of the kisses that you're giving to stranger. And all I'm doing is moving around through the trees in the dark. Now I'm blind, I'm so blind that I can't find the way in so many walls of despair. And all I can hear now is the wind singing song of our saying goodbye forever. On my face, and a hope in my eyes. Make you say